Épouvanté, tu te vois dessiné dans les agates de Saint-Vit. Tu étais triste à mourir le jour où tu t'y vis. Tu ressembles au Lazare affolé par le jour. Les aiguilles de l'horloge du quartier juif vont à rebours. Et tu recules aussi dans ta vie lentement, en montant au Radchin et le soir en écoutant dans les tavernes chanter des chansons tchèques. Te voici à Marseille au milieu des pastèques. Te voici à Coblence à l'hôtel du géant. Te voici à Rome assis sous un effilier du Japon. Te voici à Amsterdam avec une jeune fille que tu trouves belle et qui est laide. Elle doit se marier avec un étudiant de Leyde. On y loue des chambres en latin cubicula locanda. Je m'en souviens, j'y ai passé 3 jours et autant à Louda. Tu es à Paris chez le juge d'instruction, comme un criminel, on te met en état d'arrestation. Tu as fait de douloureux et de joyeux voyages avant de t'apercevoir du mensonge et de l'âge. Tu as souffert de l'amour à 20 et à 30 ans. J'ai vécu comme un fou et j'ai perdu mon temps. Tu n'oses plus regarder tes mains et à tout moment je voudrais sangloter sur toi, sur celle que j'aime, sur tout ce qui t'a épouvanté. Tu regardes les yeux pleins de larmes ces pauvres émigrants. Ils croient en Dieu, ils prient les femmes à l'aide des enfants. Ils emplissent de leur odeur le hall de la gare Saint-Lazare. Ils ont foi dans leur étoile comme les rois mages. Ils espèrent gagner de l'argent dans l'Argentine et revenir dans leur pays après avoir fait fortune. Une famille transporte un édredon rouge comme vous transportez votre cœur. Cet édredon et nos rêves sont aussi irréels. Quelques-uns de ces émigrants restent ici et se logent rue des Rosiers ou rue des Écouffes dans des bouges. Je les ai vus souvent le soir, ils prennent l'air dans la rue et se déplacent rarement comme les pièces aux échecs. Il y a surtout des juifs, leurs femmes portent perruques, elles restent assises, exsangues, au fond des boutiques. Tu es debout devant le zin d'un bar crapuleux, tu prends un café à 2 sous parmi les malheureux. Tu es la nuit dans un grand restaurant. Ces femmes ne sont pas méchantes, elles ont des soucis, cependant, toutes, même la plus laide, a fait souffrir son amant. Elle est la fille d'un sergent de ville de Jersey, ses mains que je n'avais pas vues sont dures et gercées. J'ai une pitié immense pour les coutures de son ventre. J'humilie maintenant à une pauvre fille au rire horrible ma bouche. Tu es seul, le matin va venir, les laitiers font teinter leurs bidons dans les rues. La nuit s'éloigne ainsi qu'une belle métive, c'est Ferdine la fausse ou Léane attentive.